Ya teman-teman ya, kita akan membuat rantingnya dulu untuk memasang kulitnya.
Lalu itu apa? Kita akan coba pasang lagi di sini ya. Ini lokasi yang kedua. Kita akan mencari burung sogon di sini. Tidak. Depan yang paling itu. Gelinding. Kamu. Ini dia, Pak. Ini lang. Balak mati aja, Pak. Lepasan. Itu apa dia?
Anjay. Teman-teman ya, kita banyak dapat, cuman burungnya sudah dirilis semua. Sekian dulu videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.